Kopilo jirsong? Lahai ke. Singve kachichor, puane singve karo. Tha sangtha. Sining amir, sining amir. La nangmek sirai dai bang chokche. Sengve nangchingsam-ong, birti birti. Lichit lo nanglun pen no. Karbi Lamarjan kanghon jun-un-e a-film paklang pangcheng pon-iklo, Thangthang ni 14 lo pini ke, lasi ni 14 pen mo ni 20 an, laso adak ke, la kanghon jun-un-e a-film paklang-ik bompo, lasi nanglitum kadokave aphanta pachinilo, cherap chitu ason nanglitum ta nangcherap nangchitu dunnon, nanglangdun-ik hur tha. Kardom. Pini pen Karbi film kanghon jun-un-e pu film paklang pon-ik bomlo. Lasi Karbi arat aphan choningrilo, laso film anuttin korte ingjir ta nangkelangdun hurji aphan. Lapen mo tarik 20 an ke la paklang bompo. Lasi Karbi Anglong, East West Dima Hasao pen Karbi Anglong angtan kedo arat atum aphan ta korte ingjir aphanta choningrilo. Laso film along actor amen ke Mohon Sing Tokbi, lapen ke actress lake Marilyn Terangpi henlo. Lasi dak villain ta dolo, pen ke dak singer nangcherap atum ta dolo. Lasi neli ahin pen ning chethelo je rat atum ta kachinghon pen Karbi film ta do nangji pu anuttin korte ingjir ta kanghon pen mathara nanglangdun hurpo pusi ning thelo. Lapen ke Karbi film abang ke neli kelang dam tengte kompiklo, jumpiklo, lasi ilitum Karbi film aphai kepabatji aphan anuttin korte ingjir ta bor-irep pu pusi ning thelo.